13 years old and 0 teeth. This is Alfonso. I'm sorry, I can't say that name without being dramatic. I've missed getting love from small dogs just as much as I've missed getting love from big dogs. Also, I don't know what it is, but there is something about small little senior dogs. This guy was not hesitant about greeting me as I came into his kennel. I've said this a million times, but I still cannot get over how trusting a dog can be when they have never met you before. Maybe this proves that he had a very loving life with humans before coming here. Alfonso, again, dramatic I know, seemed to be pretty itchy whenever I was with him. He kept rubbing his face and eyes, which was pretty cute, but I knew that he was super itchy. So, once he settled, I decided to help him out a little bit and give him some back scratches, which he seemed to really like. My point of view of this little shot right here, I just had to show you. He stretched his little legs out and looked back at me like, oh, this feels so good. I could not get over this guy and his little tongue that hung out of his mouth the whole time. You'll be happy to know that Alfonso has been adopted. Have a wonderful, glamorous life, Alfonso. Oye, ¿qué más se regrese? Pásame la escalera. Espera, agarra Rambo ahí. Espérate. Simón. Pásame una de 12 o de 16. No lo sueltes nada. Jálate. Ok. Ahí voy, chale. No, ahorita. Venga atrás nomás. Tú atrás, ponte abusado. Agárrale mirando para allá. Lo voy a clavar. Yo no lo voy a clavar aquí. Púchale. Mira atrás. Hey. La verdadera motomami. Menuda, esto sí que es para cantar la canción de la motomami. Con esto podemos aquí cantar la motomami perfectamente. Ahí va que vamos para arriba. Espérate que se nos ha enganchado una cuerda detrás. ¿Qué me cuentas? ¿Qué te cuento? Espérate un segundo. Mira la motomami. Tú sí que estás guapa. Te faltan dientes, oye. Uy, me faltan dos. No tiene más que dos. Aquí, estoy aquí. ¿Usted cómo se llama, señorita? Yo, Luisa. Luisa. Sí. Te va a hacer el salto de tierra, Luisa. Oye, no Te voy a dar un beso y un abrazo, ¿eh? que te tengo miedo. Mira, Luisa, que se ha echado Chanel número 5 para venir aquí. Sabía dónde venía, que vea clase y calidad. Y Luisa es una señora de clase y calidad. Sí. Luisa, muchísimas gracias por venir. Necesitamos gente como usted aquí en estos espectáculos también. Que siempre dice que los títeres son de chavales y aquí llevamos un niño interior también dentro. Sí. Te lo agradezco un montón. Pero este señor parece muy viejo ya. Te estás llamando viejo tú. ¿Me estás diciendo viejo? ¿Dile algo? No, Luisa, es que bueno, el títere está viejecillo, pero... ¿Qué me ha dicho viejo? ¡Sal de más tú! Vamos a ver, Luisa, vamos a dar un paseo. Muchas gracias por venir, aunque me hayas llamado viejo a mí. No, ¡Mira la joven, que tiene aquí 20 años, la Luisa! Y nos está llamando viejos. Toma un beso, Luisa. Ahí para ti. Mira cómo me la manda.